quiero conocer el centro de aquí de Atlanta. Pero en carro. Sí. Igual vamos. No me da la vuelta. Ajá. Más fuerte lloviendo. Sí. Mire, día como... Sí, con lluvia, mira. Qué bonito de allá. Por eso se va haciendo tráfico, va, porque más despacio. ¡Qué tormenta! Bendición de Dios. Porque vamos cuando teníamos de los puertos, ¿no? Sí, era por acá. Oh, sí, yo miré cuando teníamos de Hugo. Ah, sí, bueno, sí, Ajá. era por acá. Yo dije, ¿y ahora que vamos por acá? Sí, sí, Nos aventaron un poco. Ay, no. Aquí nos tenemos que quedar porque aquí no llueve, mira. sí. Sí, solo quiero dar la vuelta ahí. Sí. Parece San Pedro. Es San Pedro. Y ahí es el peligro. Ahí está el parque, ahí para arriba. Parque. Sí, para ir a caminar. ¿Qué tengo que ver ahora? Este es el acuario. ¿Puedo ser? ¿Ya he metido ahí? Sí, ya hemos venido como 3 veces. No, es grande. Sí, está grandísimo.
Sí. Por 2 semanas no va a poder No, qué va. ¿Se durmió de vuelta? No. Oh. No puede decirle que lo tomamos nosotros y no ella. Ella va conociendo ahorita. Estamos iguales, pues. Ahí están los olivares que tenemos. Oh, ok. Todo eso ¿El acuario? están adentro. Oh. Miren todas las Coca-Cola. Bolitas de agua como Ujú. Oh. Sentí como que era que me había caído a mí. Ay, señor. Hasta los ojos cerré yo. Eran buildings. ¿Quién había reaccionado a la cosa? Ahí había reaccionado. Yo lo quitaba. Sí, que me había caído. Llegando, ¿eh? De noche que mira bonita la ciudad, va. Sí, Ajá, por la si no alumbrado. estuviera lloviendo, Ah. diría mejor. Igual ahí en Manhattan. ¿verdad? Ajá, Feo. igual en Manhattan. No, lo bonito es la noche. Sí, en la noche. Ajá. La city.
el teléfono, te metes pues, dije con nublado. Es que ahí los hizo la jugada bien ahí. Sí, ya.